Nyob zoo tsoom mloog sawv daws, kuv yuav los tham ib zaj dab neeg pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Yog li ntawd zaj dab neeg no muab lub npe hais tias poj ntxoog es zam cib tus me nyuam. Yog ntawd zaj dab neeg no kuv yuav los tham no nws tshwm sim nyob rau xyoo 1979, nyob rau sab qaum teb hauv teb chaws Los Tsuas, nyob rau lub zos Dawm Xyoob Pos. Yog li ntawd ib lub zos no yog ib lub zos kev tsheb haj tseem mus tsis tau txog, haj tseem nyob rau toj siab xwb, tseem yog mus taw cab nuj cab nees xwb. Ntawm lub zos no, kev mus ua liaj ua teb los tseem xuas nees xuas nrab qaum ev los noj xwb. Yog li ntawd lub zos no muaj ib tug hu ua Zam Cib no, nws thiab nws tus poj niam nkawd yug tau plaub tug me nyuam, ob tug tub ob tug ntxhais. Yog li ntawd tus hlob, ob tug hlob yog tub, ob tug yau yog ntxhais. Ces nyob rau xyoo no, tus Zam Cib no haj tseem mus luaj daws tau ib daim teb nyob rau nram npoo roob. Vim tias lub zos no mas nws tseem neeg tsawg tsawg thiab tab sis neeg ho muaj tsiaj, tej npua tej qaib tej tshis tej nyuj tej twm tso pawg lug ntawm tej xwb. Yog li ntawd yuav tau mus ua teb kom ib nyuag deb zog, tus yawg Zam Cib no nws thiaj li mus luaj tau ib daim teb nyob rau nram roob, hla ib lub hav zoov loj dhau sab nrad mas mam li mus luaj nrad. Yog li ntawd nyob rau xyoo no, tus yawg Zam Cib thiab nkawd ib niam txiv no kuj tau mus luaj teb mus hlawv tag, txog caij cog nkawd kuj mus cog rau. Tsis ntau hnub ntau hmo xwb ua cas nplej txawm sim tuaj ua hmuv zom zaws, ntsuab vwj vog rau ub rau no. Yog li ntawd tsis tau ntau hli xwb ua cas nplej txawm sim dauv tw qaib, txaij kaim zaj zeeg rau ub rau no lawm. Txawm siv tav lub caij mus dob nplej, nplej dauv tw qaib lawm ces twb plib pib fab lawm thiab ces nkawd thiaj tau mus ua ib lub me nyuam tsev rau nrad, thiaj li los mus coj cov me nyuam mus dob nplej nyob rau lub sij hawm ntawd. Los mus coj ob tug yau, tseg ob tug hlob nyob zov tsev, coj ob tug yau mus dob nplej. Mus dob nplej tag lub sij hawm ntawd, tab sis nyob puag saum roob xwb ces deb deb dej, dej nyob deb deb puag nram tej kwj ha xwb ces laj laj mus kwv, laj laj mus ev. Yog li ntawd mus dob cim nplej ntawd tag rov los tsev. Tsis tsawg hli xwb ua cas nplej txawm siv nkoov kav ua plab cuag dab tsi lawm. Yog li no thaum lub sij hawm nplej zoo li ntawd yuav tau mus tav nroj, yuav tau mus dob lwm tom. Tus yawg Zam Cib no nws txawm hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, xav tias coj me nyuam peb rov qab mus pw dob nplej no los dej nyob deb deb laj laj mus kwv, mus yeem coob ces yeem siv dej ntau xwb ces nyuab nyuab. Wb daim teb cas nyob tsis deb heev thiab, mus ib xuab moos kev xwb kuj txog lawm. Ces cia wb muab ob tug yau twb loj zog li no lawm ces muab tso nrog ob tug hlob zov es wb mus rov qab los xwb, thiaj li tsis nyuab. Vim tias coj ob tug me nyuam mus los me me aiv tseem mus tsis tau taus kev thiab mus kev qeeb qeeb ces mus txog tav su lawm, ua tsis tau teb. Ho yog ho muab ev los loj loj lawm laj laj ev mus txog teb thiab. Yog li ntawd tus me nyuam yau nyob rau lub sij hawm ntawd thaj tsam 3 xyoos ntau, yuav luag nkag rau 4 xyoos lawm, yeej paub paub tab lawm thiab. Nyob rau hmo ntawd nkawd txawm tham li ntawd tag, kaj ntug tag kis ces tus niam txawm hais tias ua li los ua li. Yog li ntawd, tag kis ua tshais noj, sawv los ua tshais noj tag, tus niam kuj ntim mov, ntim dej, ntim zaub, ntim hlau rau hauv tej kawm tag, kuj yuav npaj mus ua teb. Tus me nyuam yaus kuj quaj quaj hais tias yuav nrog nkawd mus, nco nco nkawd tsis kam nyob, nyob los tsam ob tug hlob ntaus ntaus, ces yuav nrog nkawd mus. los nkawd hais tias nyuab nyuab ces cia ob tug hlob zov, twb zov tau lawm ces cia ob tug hlob zov nyob rau hauv tsev xwb. Vim tias mus tawv los laj laj tom mus txog mus tsis tau, ho ev los loj loj lawm ev tsis tau thiab, deb deb laj laj mus txog. Yog li ntawd nkawd cia li muab tuav nrog ob tug hlob nyob lawm xwb. Ntxiv ob tug hlob thiab tus hlob nws plaub leeg lawv nyob hauv tsev, ces kom ob tug loj zog cia li los muab tuav nyob quaj quaj tseg nyob lawm xwb, ob tug laus cia li lawm. Ces tus me nyuam ntawd los yeej paub tab dom dig lawm thiab, nws yeej ntsia ntsoov ob tug laus mus ploj ua tom lub ncauj ke pais tim teb lawm. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd ob tug laus lawm ces ob tug hlob kuj ntxias ntxias tus me nyuam, tus me nyuam kuj tau ntsiag. Kuj ntsiag tab sis nws tseem ncia ncia. Ces tej neeg hauv zej zog, tej me nyuam yaus hauv los kuj tuaj peb leeg thiab, cov laus tsis nyob tas lawm ces tuaj peb leeg, tuaj ua si ze ze rau ntawm lawv lub tsev. Yog li no cov laus tsis nyob tas lawm ces kuj tuaj ua si rau lawv lub tsev, kuj tus hlob tus yau ua si sib caum nroo ntws lom zem rau ub rau no. Ob tug hlob los kuj ua si lom zem nroo ntws rau ub rau no xwb. Me nyuam nruab zog los kuj muaj ob peb leeg thiab, yog li ntawd lawv ua si tsis nco qab saib ua cas pawv tus yau lawm. Tsa hauv ntsia ntsia qhov twg los tsis pom tus yau, noog cov me nyuam zej zog los lawv tsis pom tus yau lawm. Yog li ntawd ob tug hlob mam li kom tus nrab ntawd nyob hauv tsev, ob tug hlob mus noog zej noog zog, kom lawv ua si tos es nkawd mus nrhiav seb tus yau ua twg lawm. Nkawd thiaj li mus noog zej zog, kwv tij los yeej tsis pom tus yau ntawd mus cuav zos li. Yog li ntawd nkawd thiaj li mus hu qab zej hauv zos los yeej tsis hnov tus yau teb, mus saib tom txaj los yeej tsis pom pw li. Nkawd thiaj li nrhiav nrhiav hu hu mus txog tom ntug zos, tom ib tug niam tais poj ntsuam lub zos, lub tsev. Nkawd thiaj li hu hu taug kev mus, tus niam tais poj ntsuam nyob ntawm qab tsib taug, nws ntsia ntsoov nram kev, nws thiaj hais tias, Yog neb hu leej twg? Yog li ntawd ob tug hlob ntawd thiaj li tau teb hais tias, Wb tus muam yau xyov tes ua twg lawm, peb ua si tsis nco qab saib ces pawv lawm xwb. Yog li ntawd tus niam tais poj ntsuam ntawd thiaj li teb rau hais tias, Puag ta tsis ntev no kuv hnov ib tug me nyuam yaus quaj quaj taug txoj kev no tuaj lawm, tab sis kuv tseem muaj hauj lwm es kuv tsis tau tawm tuaj mus saib. Es neb sim lawv qab lawm nrad seb puas yog neb tus los yog nws taug kev ua twg lawm. Es neb ua li ko neb niam neb txiv ua twg lawm? Yog li ntawd ces ob tug hlob thiaj teb hais tias, Wb niam wb txiv tag kis no tuaj mus ua teb rau nrad lawm, es tseg tus yau rau wb zov, tab sis peb ua si ob peb leeg coob coob ces xav tias tej zaum sawv daws ua si nyias nyob nyias nroo ntws ces tej zaum yuav tsis taug yuav tsis mus qhov twg no. Peb twb ua si mam li tsa taub hau ntsia ua cas pawv tus yau lawm. Yog li ntawd ces tus niam tais poj ntsuam ntawd txawm tias, Yog li ko ces tej zaum yog neb tus muam yau lawm. Yog tias neb niam neb txiv tuaj mus ua teb nrad, neb yos taug kev lawm nrad seb puas pom ne. Yog li ntawd nkawd thiaj li khiav khiav yos taug txoj kev ntawd mus rau nrad, mus tshwm nram nkawd niam nkawd txiv teb ua li cas tsis pom thiab. Thiaj li mus noog niam thiab txiv, niam thiab txiv tias yeej tsis pom tsis hnov hu tsis hnov quaj tsis pom tuaj li. Niam thiab txiv thiaj li muab nkawd cem cem tag, yog li ntawd niam thiab txiv thiaj li nrog nkawd los tsev, yos taug kev los. Los mus yos tom tsev los yeej tsis pom, yos tej ncauj ke tag noog zej noog zos, txhua txoj kev rau ub rau no yeej tsis pom li. Yog li ntawd nkawd twb los mus yos tau ib hnub los yeej tsis pom li. Hnub ob nkawd thiaj li thov kwv thov tij rov qab mus yos ib lwm rau ub rau no los yeej tsis pom thiab. Yog li ntawd hnub thib peb lawm nkawd thiaj li tau hu rau thawj tswv zos, thov rau thawj tswv zos kom hu sawv daws tuaj mus pab yos. Thawj tswv zos thiaj li hais rau sawv daws kom tuaj mus pab yos tus me nyuam ntawd. Yog li ntawd txoj kev uas mus nram nkawd teb ntawd mus txog nram tog kev nws haj tseem muaj ib lub zoov loj loj nyob rau nrad thiab muaj ib lub tiaj. Lub tiaj ntawd mas yog tiaj xyoob txhias xwb. Yog li ntawd tus niam tais poj ntsuam kuj tau piav li ntawd rau ob tug me nyuam ces nkawd kuj piav rau nkawd niam nkawd txiv. Nkawd niam nkawd txiv kuj tau mus noog tus niam tais poj ntsuam ntawd ces tus niam tais poj ntsuam kuj tias muaj li ntawd tiag. Yog li no lawv thiaj li coj dev thiab lawv thiaj li tau mus yos txog nram lub tiaj xyoob nrad. Mus yos nram lub tiaj xyoob nrad no ces lub tiaj xyoob nrad muaj cov ntoo loj loj uas vau vau txheej thaud es lwj tag tshuav lub plawv. Yog li nyob rau sab xis sab tod nws muaj ib tsob ciab loj loj nyob rau nram ib nta roob, dhau plaws tsob ciab nram hav no ces nws muaj ib lub zeeg tiaj nyob rau nrad thiab. Me me ais muaj ib co xyoob txhias xyaw suab, xyaw mus ntxhov, tab sis nws kuj tsis ntxhov heev thiab, nws tsuas yog muaj sij hawm daws xwb. Yog li ntawd nkawd niam thiab nkawd txiv thiaj li tau mus rau nram tsob ciab nrad, tshuv sab nrad los mus hu hu quaj quaj zej zog ces hu doo ntws xwb. Thaum lub sij hawm nkawd coj nkawd pab aub thiab mus txog nrad, mus dhau plaws tsob ciab rau nram hav xwb, yuav luag txog nram lub ntug zeeg tiaj xwb ua li cas aub txawm sis mus tom nroo ntws. Aub mus tom nroo ntws rau tom qhov tsaus tsaus, ces nkawd thiaj li sib tw dhia mus rau tod, saib ua cas tsis pom dab tsi, aub mas pom tw nrhoob rau ub rau no xwb. Yog li ntawd, aub thiaj li tom nrov ntwg rau tom ntej zog. Nkawd thiaj li tsa hau ntsia tom ntej no ua cas muaj yav cav tus me nyuam tab tom tshais ruam yuav nce yav cav lawm sab tod. Tus txiv thiaj li nthe tib rhe tawv tawv, tus me nyuam thiaj li yoo kiag nres kiag. Yog li ntawd nkawd thiaj sib tw dhia mus ze zog, tus niam mus saib kiag ua cas yog tus niam tus ntxhais tiag tiag lauj. Ces tus niam thiaj li mus ze zog. Tus me nyuam hab nuv tseg xwb tsis paub tom ntej tom qab li. Yog li ntawd tus txiv thiaj li ya tog mus ya ntxiag mus ze zog ntag, tib nthe tib rhe rau ua nws tus me nyuam feeb hlo rov qab los. Yog li ntawd tus me nyuam feeb hlo rov qab los, tus me nyuam mam li tig kiag los saib yog niam thiab txiv, tus me nyuam mam li nco quaj nco poob kua muag hais tias yog niam thiab txiv. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm ntawd nkawd kuj zoo siab heev, nkawd saib yog nkawd tus me nyuam lawm. Tab sis nkawd saib tej tes taw, tej me ntsej muag ces tej me txhiav tej me xyoob twb hlais hlais to tag liab vog rau ub rau no, tej me khaub ncaws ces twb ntuag tas zom zaws lawm, tej me plaub hau ces ntxhov pwb poog ceb muag zees xwb. Yog li ntawd nkawd kuj tau zoo siab tshaj plaws, nkawd kuj tau muab khawm lias rau xub ntiag. Tab sis cov dev ntawd ces yeej tsis tso tseg li, tom pom tw nrhoob rau ub rau no nrov ntwg pem nrov ntwg nrad xwb. Lub sij hawm ntawd nkawd los ua li kuv hais ntawd nkawd yeej tshua tau luag thiab. Ces nkawd thiaj li tsa suab hlo hu zej zog hais tias pom tus me nyuam lawm. Yog li ntawd neeg zej zog kuj zoo siab tshaj plaws kuj sib tw dhia los mus saib tus me nyuam. Los dev yeej tsis tau ntsiag li, dev mas tom pom tw nrhoob rau pem rau nrad nrov ntwg rau ub rau no xwb. Ces lawv sawv daws muab tus me nyuam nqa los tso pem kev no, thiaj li muab tus me nyuam coj los tsev lawm. Coj los txog tsev coj los ua neeb, muab ib tug dev thaiv dab rau, muab tis npe tshiab rau. Yog li ntawd tus me nyuam kuj loj hlob tsis muaj mob muaj nkeeg, loj tiav nkauj los mus yuav txiv muaj cuab muaj yig lawm. Yog li ntawd zaj dab neeg no kuv yuav muab tham los mus li no rau sawv daws tau mloog xwb. Zaj dab neeg no nws yeej muaj tseeb tiag tiag, tshwm sim nyob rau xyoo 89 no xwb. Es thov cov niam cov txiv sawv daws tseem nyob toj siab, sawv daws saib sawv daws tej me nyuam kom zoo, tus zov los zov kom zoo, tus saib los saib kom zoo thiab. Tsam ho ntsib tej teeb meem los mus zoo li no ces nyuaj nyuaj siab txhawj txhawj xeeb li. Yog li lub zos no sawv daws kuj tsis nyob lawm, sawv daws kuj nyaim tag los mus nyob rau ze ze mab ze suav lawm, thiaj li tsis muaj leej twg nyob lub zos no lawm. Tab sis nyob rau lub zos no sawv daws kuj tseem mus pla txog los kuj tsis muaj dab tsi lawm thiab, vim tias nyob rau lub sij hawm no teb chaws los kuj vam meej lawm, kuj tsis muaj dab tsi lawm thiab. Es zaj dab neeg no kuv muab tham los xaus li no xwb.